Саяногорскта, Ким суғның хазында, хайада пазылған пурунғы пічіктер табылған орында чыл сай тӱрк пічиинің паза культуразының кӱннері таныхталча. Амды аны ибіре этнокультура кіні пӱдіріл парды. Ол хакастарның, орыс чонының паза казактарның чуртазына чарыдылча. Тоғыстар 2015 чылда пасталған. Анда даа орындағы чир-суғ ӱгренҷең музей «Территория Русала» марығда аралазып, грант утып алған. Пӱдіріг тоғыстары городтың устағ-пастаа хосхан ахчанаң хада 7 миллион азыра салковайға толдырылған. Этнокультура кіні аалҷыларға ізіктерін пылтыр кӱскӱде асхан. Пеер килген чон ӧнетін пӱдірілген турада орыс крестеннерінің хонинең, оларның иб аразында тудынған ниме-нооларынаң танысчалар. Мындох казактарның пулуңазы пар. Ӧнетін иділген кӧклелер ирткен-парған тустарны нандыра айландырчатханға тӧӧй. Иб аразындағы тудынҷаң-хабынҷаң нимелер паза ыдыс-хамыстар кізілердең чыылған. Хакас чонының культуразы алынҷа кӧзіділче. Ағаа алты пулуңнығ иб пӱдірілген. Аның істіндегі нимелері чон кибірі хоостыра турғызыл парғаннар. Тӱнӱктең сапхан кӱн тустары ипчі кізінің хайынҷаң орнын чарытча. Ир кізіне тізең кӧлек тее хал парча. Аймахтаң килген чон хакастарның хоных оңдайларынаң, кибірлерінең уғаа хынып танысча. Че экспонаттар саны ам даа асхынах. Пістің чонға айланарға сағынчам, пістің пу ибіне тудынған-хабынған нимелерді ағыл музейге сыйлап пирҷең ползалар сағынчам. Этнокультура кінінің тоғынҷылары алнында улуғ пӧгіннер турча. Мында орыс паза хакас чоннарының ӱлӱкӱннерін иртір турарға. Ӱр ниместе иргі Наа чыл таныхталды, турчадаң Сарығ ай полар, 22 мартта чон Чыл пазына чыылызар. Піс сағынчабыс мында хакас мероприятие кӧп апарарға. Аның ӱчӱн піске кирек хазың. Хазыңда піс чалама палғирбыс пу Чыл пазында. Харах айылып чир ирізі тадар ибі хыринда хазың одырттылар. Пу ох орыннаң хакас чоны аарлап улуғлапчатхан Ымай тағ чахсы кӧрінче. Пӧзік чар алтында тізең алып Ким суғ ахча. Аалҷыларға чир-чайаанның кӧрімінең ӧкерсінерге ӧнетін ачых тимнел парған. Этнокультура кінін чазир тоғыстар мынаң мындар узарадылар.